Ӧӧркі Чӧптің читінҷі хығырчаның депутаттары кӱскӱдегі пастағы тис хоостыра 11-ҷі сессияа чыылыстылар. Тоғысты пастир алнында мының алнындағы чон нымахчыларына хазна сыйыхтары читірілген. Виктор Приловский — Хакасияның аарластығ чуртағҷызы, Максим Чаптыков Россияның саблығ журнализі ат алдылар. 8 сентябрьда парламентсер хоза табылған тӧрт кізее мандаттар пирілді. Оларның пірсі Евгений Челтыгмашев Ӧӧркі Чӧпсер Асхыс аймаандағы 19-ҷы табығ округынҷа иртіп алған. Амды бюджетчі комитетте тоғынар. Ол комитет пастыра пу сессияа идінҷектерге хабысчаң тӧрт закон проекті сығарылған. Оларның пірсі Хакасиязар пай чонны тартып, наа предприятие азарға кӧӧктері алар пӧгіннең тимнелген. Андағ инвесторларға льгота кӧрілче. Ол законны алар алнында пасха территорияларда ол закон хайди тоғынча, кӧрген, специалисттер прай кӧрген, анаң ары мындағ заключение пар. Ол індіг закон алған территорияларда предпринимательлер кӧп тоғын сыхча. А предпринимательлер кӧп тоғынза, налог килер бюджетсер, паза, сағынчам, чонға хайди-да ниик арах полар чуртирға. Ахча пеер хозылар, кізілер хоза тоғыстар алалар, анаң ары, мин сағынчам, ол орта закон. Инвестиция проекттерінің араласчыларына парысха налогты 17-дең 10 процентке читіре, хырата санаҷаң пірігістерге 15 процентке читіре тӱзір пирділер. Мындағ хабызыға ахчаны 10 хатап кӧп тоғынып алған предприятиелер ле ізен поларлар. Хыратасха паалар тӱс парғаннар, хазнаң кидеркі саринзар тартса, парызы чоғыл. Амды Кемерово облазынаң Хакасиядағы кӧс іскеркі чирлерзер парча. Республика хорадығларын прай чабызарға 7 миллиард чарым кирек. Ирткен чылда 1 миллиард 200 муңна парыс налогы кірген. Пӱӱл хайди полары пілдістіг нимес. Сурығлар пӧгілбинчетсе, сурҷаң даа кізі чоғыл, теен Ӧӧркі Чӧптің кнезі Владимир Штыгашев. Регион пазының орынҷылары чарыдылғы ла хада тоғыстаң парғлабысчалар. Иди полбас ӱчӱн правительстводағы кізілерні Ӧӧркі Чӧпті 3 ай аразына чарыдыбыс турарға пазыл парды наа законда. Чурт хонии сурығларын аал чӧптерінең районға пирібізерге киліспеді. Депутаттар аны иртірбин салдылар. Чахсы поларҷых, хаҷан технический паза экономический саринаң хада парза, а мында кӧмес чара парчалар. Анаң ары мындағ сурығларда читіре тоғынмазарға кирек. Анаң мындар парза, читіре тоғынмаза, ол закон, может, паза парарох, ну, пӱӱнгі кӱнде парбады. Сессияда ідӧк хысхы тусха тимненістеңер чоох парған, прай 19 сурығ ӱзӱрге сығарылған.